Diyos, maray nabanggi po mga tugang, maluhod po para sa pagpamibi kan oratio imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ka mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan, ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to thy will. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth to beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As to us in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As to us in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As to us in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Cheryl B. Clemente, Cirilio and Daet family, Ainsa family. Pasasalamat man dulot kan sarong anonymous. Pasasalamat, prayer for Aliven family, dulot ni Sahara May M. Aliven. Pasasalamat man dulot kan Noylan family,
Sa espesyal na kahagadan dulot ni Jason Christopher Sanyosa to pass the civil engineering dulot ni John Geoffrey Formalejo. Sa espesyal na kahagadan for complete healing of our son Clyde Timothy dulot ni Mr. and Mrs. Valentin Mendoza to pass the civil engineer's licensure exam this November 2025 dulot ni Maria Chasandra Cervantes to pass the dentistry licensure exam 2025 of Gwen Maxine Onyate dulot kan sa iyang mga amiga. To pass the exam of Aliven Sahara May M. RTLE December 2025. Sa espesyal na kagadan for Shiny to pass her neuro and agility exam for PMA dulot ni Shiny Nesverly S. Sermona to pass the November 2025 PNLE exam of Rizaira Noilan dulot kan Noilan family. Para sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Richard, dulot kan Bakisal family, sa kalag ni Vilma and Arnaldo, dulot kan Makandog family, sa kalag ni Melquiades, Concepcion, and Carlito, dulot kan Ainsa family, sa kalag ni Florina, Rodolfo, Porteria, dulot ni Nerby M. Mapula and family. Ngunyan na Domingo, siniselebrar niya to ang solemnidad kan satong kagurangnan Heso Kristo, hade kan gabos na linalang. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Good evening. Good evening, Father. Sarong komunidad kita nagkakatiripon sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ultimong Domingo sa ordinaryong panahon, pinagsaselebrar niya to ngunyan ang solemnidad kan Cristo Rey. Si Kristo bilang hade kan sa tuyang buhay, hade kan bilog na nilalang. Sa taon na ini, pinagsaselebrar man niya to ang centenary, kaining selebrasyon, kan solemnity, kan Christ the King. This is the 100 years puon na minukna, pinag-establisar ining selebrasyon, kan Cristo Rey sa liturhiya, kan sa tuyang simbahan. Ngunyan, midbidon ta po ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ini din tawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tukang, nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangatsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Sinsantos, asin sa Indo mga tugang, nakoy pamipi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasangkoran. Amen.
mag-omaw kita sa satuyang hade, sarabay niya tong awiton, an kamurawayan sa Diyos. Ako ang sumok, aking mahirap. Ikaw na nagtutukaw sa tuho ka naman, kahirapin kami. Ay kasalan kagurangan, ikasalan lurok kalang ka. Yesu Kristo kay Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos, kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan, kamurawayan sa kaligtasan. Kamurawayan sa kaligtasan. Mamibi kita, Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, ipinagbuot na mabago ang gabos na bagay sa ngaran kang namumutan mong aki. Hadi kan gabos na linalang. Kay raking warasan na ang bilog na linalang, natalingkas sa kauripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon, enot nababasahon. Anhadi iyo ang nagdadara sa katawohan, sa karahayan asin sa kaginhawaan in buhay. Si David hinihiling na sarong ehemplo bilang marahay na hade, an enot na babasahon. Pagbasa sa ikadawang libro ni Samuel. Dangan nagduman ki David sa Hebron, ang gabos na tribo nin Israel, asin nagsabi, kadugo mo kami. Kaidto, maski kan si Saul iyo paan sa mong hade, ika anamayo kan banwaan nin Israel sa mga gera,
asin nanuga sa imo an kagurangnan, na ika an mangengenot kan sa iyang banwaan, asin magiging pamayo ninda. Kaya nagduman ki Hading David sa Hebron, ang gabos na kamagurangan nin Israel. Nakipagtipan siya sa inda, sa atubangan nin kagurangnan, asin linahidan ninda si David bilang hade nin Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maduman kitang nag-oogma sa harong kan kagurangnan. Maduman kitang naguugma sa harong kan kagurangnan. Ako naugma kan ako sa indang sabihan, dumuman kita sa harong nin kagurangnan. Uya na kami ngunyan, nakatindog sa may trangkahan mo, O Jerusalem. Maduman kitang naguugma sa harong kan kagurangnan. Ang Jerusalem pinatugdok bilang sarong syudad na masarig. Duman minaturukad ang mga tribo nin kagurangnan. Maduman kitang naguugma sa harong kan kagurangnan. Susog sa tugon na itinaon niya sa Israel. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom, ang mga trono kan mga hade nin Israel. Maduman kitang naguugma sa harong kan kagurangnan. Ikaduwang babasahon. Si Kristo nagdigdi sa kinaban, tanganing ipamati sa to an pagkamuot asin presensya kan Diyos. Sa satong pagtubod asin pagsarig sa iya, kita sa iyang dadarahon sa iyang kahadean, an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, maugma kamong magpasalamat sa Ama, hulita pinapagkanigo niya, na ibilang kamo sa mga banal na nagmamana kan kahadean nin liwanag. Ilinigtas niya kita sa kapangyarihan kan kadikluman, saka dinara sa kahadean kan sa iyang namumutan na aki, na iyo ang nagpakalda sa tuya, saka nagpatawad kan sa tong mga kasaalan. Si Kristo ang ladawan kan Diyos na daing nahihiling. Siya ang panganay, ang pinaka mapangyari sa gabos na linalang. Huli siya linalang nin Diyos, gabos na yaon sa langit asin sa daga. Magin ang mga bagay na nahihiling o ang dai nahihiling. Mga espiritual na linalang, mga trono, mga pamamayo, mga prinsipado, saka mga autoridad. Gabos iyan linalang huli sa iya, asin para sa iya. Dati nang yaon si Kristo bago pa ang gabos na bagay. Huli siya ang gabos na bagay, igwanin maninigong lugar. Siya ang payokan sa iyang hawak, na iyo ang simbahan, siya ang kapinoknan, an enot na binuhay liwat sa mga gadan, tanganing siya maging pinakadakula sa gabos na bagay. Huli ta binuot ni Diyos, na ang bilog niyang pagka-Diyos, mapa sa aki. Binuot man niya, sa paagi kan sa iyang aki, na ang gabos makiulian sa iya. Sa paagi kan pagkagadan sa krus kan aki, nakipag-ulian sa Diyos, ang gabos na linalang, na nasa kinakban, asin nasa langit. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat di San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Ang mga tawong yaon duman, nagmamasid mantang ang mga lider na Hudiyo nagtuturuya-tuya sa iya. Ang sabi ninda, ililigtas niya ang iba, iligtas man niya ngunyan ang sadiri niyang buhay kung talagang siya ang Kristo, ang pinili ni Diyos. Pinagtuya-tuya man siya kan mga soldados. Nagranisinda sa iya, inalok nin suka sa kasinabihan kung ikanang God, ang hade kan mga Hudiyo, ligtasan ang sadiri mong buhay. Igwanin nakasurat sa may pamayuhan niya, ini ang hade kan mga Hudiyo. Pinag-ulog-ulog siya kan saro sa mga kriminal na nakapako. Bakong ika ang Kristo? Iligtas mo ang sadiri mo, asin kami. At sabi niya, alagad, sinaway siya kan kaiba niya, dai ka natatakot sa Diyos, sinintensyahan ka man arog sa iya, tama ang sintensya sa to. Huli, taginibo ta. Alagad mayo siyang ginibong sala. Danga nagsabi siya, Jesus, girumdumaman ako. Pag-abot mo sa imong kahadean. Sinabihan siya ni Jesus, sa katotoohan, sinasabihan ta ka, ngunyan mismo, makakaibata ka sa paraiso. Mga tugang kong namumutan, ang marahay na bareta, kan sa tong kakurangan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good evening. Pakigreet daw kan sa tuyang mga katain na good evening. Na-mentionar ko sa pagpuon kan bisa, ngunyan ultimong Domingo kan ordinaryong panahon o sa ordinaryong panahon, pinagsaselebrar niya to ang solemnidad kan Cristo Rey. Si Kristo bilang hade. Pero nadagog ta sa tuya pong ibanghelyo ngunyan, ang hade na ini, bakong siring kan hade na pinag-i-expectar kan kinaban, hade na nababasata sa mga history books or na dadangog niya to sa mga o nahihiling ta sa mga TV dramas, hade na may koronang bulawan, hade na nakagubing nin bulawan o purpura, hade na namamayo kan sa indang banwaan. Ining hade na ini naigwa kita, mayo po ini nin palasyo. Mayo siya nin trono, as in mayo manin mga soldados. Imbes, igwa po siya, koronang tunok. Anigwaan sa tuyang hade, krus na pinapasan. Ang hadeng ini ang hade nangunya nadangog ta pinagkukot siya, asin pinagtuturuya-tuya nin tao. Kung ikatalaga, ang aki ni Diyos, iligtas mo an sa iyang, an sa imong sadiri. This is not the kind of king that we expect. Yet this is the king who saves us, ang nagligtas sa sato. Kaya magayon, paggurupurupan ta daw ang pag-agyat kan selebrasyon na ini sa tuya. Let us look back. Look again at what leadership, at what greatness and power really mean. Ano ba talaga ang dapat maging kahulugan kisarong hade? So enot, ang hade na igwa po kita na si Kristo, sarong hade na naglilingkod. Ang kadaklan kan mga earthly kings, often, they show their power through armies, through wealth. Ang hade kan kinaban, mayaman. Ang hade kan kinaban, may reputasyon. Alagad si Kristo, sarong hade na nagpapahiling kan sa iyang kapangyarihan sa paagi nin sakripisyo. His throne is the cross. His law is love. Minsan kaya kita natawan sa nanin responsibilidad, feeling ta, naghahade-hadean naman kita. Minsan makamundong madangog, minsan may nagsabi sa kuya, kaya ito daw ngayon ni Father na aki ko, kang day pa nakatapos, humilde, as in simple sana. Pero ngayon yan,
na may tinapusan na, nagsisimbag na ngayon sa ko. So katrabaho ko ngayon, na-promote lang sa trabaho, feeling niya, siya na ang boss. Garibaga siya na ang solusyon kan world peace. Iman ang God. Minsan na-experience ko man ini sa parokyo. Give someone a name tag. O, maging presidente ka ngaya kang Aurora. Ay pag minadesisyon, pag-una niya, siya na ang kura. O, so mga kaiba niyang trabahador, pigmamarandahan niya na. O, na staff. O, hain ngaya su amo mo, hain ngaya su padi. O, hinapot su sakristan. Hain ngaya su padi, hain su amo mo. Dahil ngaya digdi. Ika ngaya ano kadigdi? Amo man. Amo man. Yan. So gari sabi sa Bicol, nakatugdon lang sa karabaw, ang feeling niya, karabaw naman siya. So minsan siring po kita kaiyan. So let us once again look at Jesus. He doesn't act like a ruler who needs to be feared. Bako siya sarong hadi na dapat katakutan. He kneels to wash feet. He touches lepers. Mapakumbaba. He forgives sinners. Maski yaon na po siya sa krus, tigrurumdum niya manggiraray. Ang ibang tao. So magayon na leksyon na pwede tang manudan. Pag kita po naglilingkod, dapat daan, nagtatao kita. Nin marhay na aarugan. When you serve, you lead. When you lift others, you show real strength. Because whenever we put kindness before our ego, we mirror our King. Inaarog ta ang satuyang hade, si Kristo Rey. Second, ining hade pong ini, sarong hade na nagwi-welcome kay itong mga parakasala. He is a king who welcomes the lost. Sa Kalbaryo, nadangog tayo, he was surrounded by people who misunderstood or rejected him. Pero, he still opens his heart even in his suffering. Kaya, kang may nagsabi sa iyang sarong kriminal, nakagurang nan rumdumaman ako kung yaong kanaduman sa paraiso. Ano po tulo susimbag kan sa tuyang kagurang nan, ngunyan man sana, maiba ka sa kuya sa paraiso. Nabuksan ang langit, pintuan kan langit. Bako dahil tayong tawong ininabuhay na perpekto, kundi dahil tanaghagad siya nin pagkaherap. Dahil tasinsiro so sa iyang puso. Bagayon man na pag-atid-atidan ta po, how do we treat sinners? How do we treat the weak and broken people? May sarok kayo ito daang padi na pasyesta na. Pagalo ng misa, surunod na misang pagkaaga sa iya gabos. So pagkapangudto niya, mapahingalo na siya. Naglaog na siya sa kwarto niya. To his dismay, after 5 minutes, na masyesta siya, nagtuktok sa sakristan. Garian ngaran kay ito Carlo. Kaya padre, may naghahanap ngaya po sa imo sa baba. Ang guto na maray supadi. Garian ngaran kan padi, itago ta siya sa pangaran na Father Neil. Ang guto na maray supadi, day mo ngaya aram na oras ki pahingalo, siesta time. Nga tatig disturbo mo ako. Sabi man kan sa Kristan, may naghahanap kaya ngaya sa imo duman sa baba, kaipuhan da po ngayaan sa imong presensya. So, nag-comply man supadi. Habang nagbababa, naggugumod-gumod supadi. Sa sunod ngayang gibuhon mo, pukawon mo akong nagpapahingalo ako. May paglalagyan ka. Sige, gumod-gumod kang padi. Pag abot digdi, sa baba, talagang yaong sa St. Jude nangyari ni. Igwang sarong tawong yaon duman. Sabi kay itong tawo, Padre, yaon po ngaya ko digdita, sinugo ako kan sa kuyang amo.
pipatao po ngaya ini sa imong 50,000 na donation. Pagkadangog kay ito kang padi, sabi sa sakristan, nga taday mo tulo sinabi sa ko. Minsan pag may naghahanap sa tong nangangaipo, ang usual reaction ta, itong mga paghiling ta, maluya, ang usual reaction ta is to reject them. Maski ako, I'm guilty of this. Pag may madulok sa kuya, lalo kung mapahali na, kung mapasiring sa opisina, Padre, igwa po ngaya sa hospital na ulyuhan. Minsan ang hapot mo, emergency na iyan? Magkadano na? Pag sinimbag na, day pa man ngaya, Padre, kung di ngaya gustong magpaulyo, o di pa halat-halata. Sunod na aldaw, madigdi, magadano na ngaya, Padre, dying na ngaya. O magumod-gumod naman so, Padi, kung no rin matirigbak na sa kamako aki, Padi. Diba? How do we treat sinners? How do we treat people who are weak and broken sa satuya pong buhay? Kaya ngunya na aldaw, tigpapagirumdum po kita. Nas para sa mahal na Diyos, we should never think that you are too late or too broken. Because this King that we have, ang hade na igwa po kita is the kind of King who loves the sinners, who love the struggling, the weak, the tired, and the imperfect. If only we turn to Him with honesty, He will definitely lift us up. Itatalingkas niya kita. Pangtulo, ang hade na ini, sarong hade na nagdadangog. Ngunya na mga panahon, ang satuya pong mga hade or mga leaders, mga hard to reach. Kang nagkakampanya pa sa nama eleksyon, nakakaabot sa ang mansulok ng mundo. Maski kasulok-suluki kang barangay, kang mga sityo, makikiabrasa sa imo because they wanted to be voted. They wanted the position. Pero pag nakuha na sa posisyon, you will need an appointment to see them. Yes or no? Yes. Gusto ko ngayong makaulay si Mayor. Gusto ko makaulay si Kap. Gusto ko makaulay si Kagawad. May appointment ka po. Ibagag sasabihon sa imo kan sekretarya. Diba? Ining hading ini, dahil kaipuhanin appointment, sabi ko nga nitig, imagine ko lang, kung siguro si Kristo igwanin office or opisina, ang nakalaag sigurong sabihon ta, banner sa lawas kang opisina niya, this office is open 24/7. This is open for 24 hours a day. And it welcomes walk-ins. Dahing appointment na kaipuhan. Magayunon bagayan na sa tuya pong pagpurupurupan. Because this is the King we follow. Sarong hade na available para sa tuya. Close. Harani sa satuyang mga puso. A King who is patient. A King who is gentle. So, we should never hesitate to pray. Magdulok sa iya. Let us bring our worries to Him. Let us bring our fears, our plans, and our hurts. Because our King hears every word. He is never too busy for us, His children. Last point, kung sirig kayo ng klaseng hade, aligwa po kita. A king who listens, a king who serves, a king who welcomes sinners. So dapat ang hading ini, iyuan papaghadion niya to sa satuya pong mga puso. Taan pag-celebrar kang Christ the King is not just about banners, it's not just about crowns. Naarog kanigwa ang Miss Universe na taga Mexico. Yeah. Sister is from Mexico, by the way. Kababayan niya sa Albatros, itong Miss Universe. Yeah. But the celebration of Christ the King is about
surrendering our hearts to Christ. Pagsuko kan sa tuyang buhay sa satuyang kagurangnan. Kaya haputon ta daw, kung igwaman in trono ining satuyang mga puso, sisay ang nakatukaw dyan? Sisay nakatukaw sa imong puso? Baka kaanggutan, taday ng gana sa Pilipinas, sa Miss Universe, dinaya ngaya. Pagdaog, dinaya. Paggana, deserve ko to. Di ba? Sisay nakatukaw sa imong puso. Sometimes pride. Sometimes stress. Sometimes bitterness or fear. These are the occupants, sabihon ta mga tenants kan sa tuyang puso that needs eviction notice. Humali kamo gabo sa puso ko, dai ko kamo kaipuhan. May nagdulok da sa pading mag-agom, ultimong istorya na ini. Naghagad ki advice, ta nagiiwal sinda, hinapot kan padi, sabi kan padi, nga ta po nagiiwal ka mo, sisay ang may sala, sabi kan lalaki, day man ngaya ako padrin kasalan, iniwal lang talaga ngaya ako kan agum ko. Sabi man kan babayi, mas lalo man ako padre, day akong sala. O day palan ngaya ka mo parehas na sala, nga ta nagiiwal ka mo. In other words, despite the advice kang padi, day man na-resolve sa indang problema. Kaya pag uli da kan mag-agum na ini, silent treatment sinda. Day nagtitinuhan. It happens na sulalaki, panahon ito kan mga madali na Aguinaldo Masses, gustong magsimba. 4:30 in the morning. Kaya lang, ang problema niya, day niya man makaulay su agum niya na pukawon siya. Kaya ang ginibo niya po, naglaag na lang siya ni note sa irarong kang ulunan kan sa iyang agum. Sabi niya duman, please wake me up at 4 o'clock because I'm planning to attend the 4:30 Aguinaldo Mass. Dinaag niya sa irarong kang ulunan kan sa iyang agum. Pagkaaga po, day siya napagmata. Alas 6 na siya nagimata, day siya nakasimba. Kaya ang guton siyang maray sa agum niya, hindi talaga kayang agum kong ini, kamaldita! Only to realize, paglaog niya sa kwarto, igwaman pala ni notes o agum niya sa irarong kang ulunan niya. Ang nakasurat po duman, hoy, gising na, 4 o'clock na. That will also happen to us if we allow pride, if we allow anger to reign, to sit in our hearts. So namumutan kong mga tugang, real kingship, magiging totoo ang pagiging hade ni Kristo kan sa tuyang buhay when we allow Jesus to lead our decisions, our words, and our choices, and our relationships. So place Him at the center, at home, at work, in your community, especially in moments when temptations or frustrations rise. Sabi nga ni po kayan, a heart guided by Christ become a place of peace. Amen? Sangaran ka na pa, Aki, as the Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita sa tuyang ipahayag at sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos samang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli ka na Espiritu Santo, na mundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa poropakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman,
sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ang kahadean kan Diyos, kahadean in katanosan, pagkamuot, asin katuninongan, mamibi kita sa amang langit noon, para sa biyaya na mautob an sa tuyang parte sa pagtukdas kan sa iyang kahadean, sa tuyang buhay. Sa kada petisyon, masimbag po kita, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magtalubo bilang tanda kan pagkamuot asin pagmakulog ni Kristo sa gabos na tawo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makaandam kita para sa pagdatong kan kahadean ni Kristo sa paagi nin karahayan, katotoohan asin katanosan sa satuyang mga harong asin komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga daing pagtubod maging bukas sa isip asin puso, sa makangalas asin dakulang plano kan Diyos para sa kaligtasan nin gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang, mga maedad na asin mga biyadi, makamati nin pagmangno asin karahayan sa mga nagtatabang sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan magkaigwanin lugar sa kahadean kan Diyos, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sabay man niya to sa tuyang pamibian, sa tuyang mga lideres sa simbahan man o sa gobyerno. Lugod maarog ninda an sa tuyang hade na si Kristo naglilingkod na may kapakumbabaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhanan sa imong aking si Jesu Kristo, nagpapamuraway sa imo sa pagtipon kan sa imong simbahan bilang kahadean na inanda mo para sa mo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atag, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pakipag-ulian nin tawo, mapakumbabang namimibinan aki mo man sana, magwaras sa gabos na nasyon kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa indo,
asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Talinahidan mo kan olyo, nin kaugmahan an bugtong mong aki sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo, bilang danay na padi asin hade kan gabos na linalang, tanganing nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kan krus, bilang daing digta, asin matuninong na sakripisyo, nautob niya ang mga sakramento kan pagtubos sa katawuhan, asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa imong kadakulaan ang danay asin lakop na kahadean, kahadeanin katotoohan, asin buhay, kahadeanin kabanalan, asin grasya, kahadean, din katanosan, pagkamuot, asin katuninongan. Kaya, kaibagan gabos na santos asin anggeles, sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Kagurangnan, di ka nang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala ka ng buon, kanda sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluhiban, sagkod sa pasyon, nagkua, siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang panggagadan na sin pagkabuhay liwan, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum magkagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon,
kan sa mga obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos. Ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaidtupan, nakapagkaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tukon, asin pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinban ligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo, ang kagurang nani ka na nagsabi, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, an sa mong mga kasalan,
Kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya mapatunino asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan, danay namapas sa indo. Asin sa imong Sa tuyang unya na espiritu. ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo an sa tuyang hade, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa hubileyo, amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, sa Jesu-Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na Espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong, an sa imong grasya mabago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan marahay na bareta, ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daogonan karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman, an biyaya kan hubileyo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos, sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan kakanon nindaing pagkamagagadanon, namimibi. Tanganing nag-uugma sa pag-utob kan mga tugon ni Kristo, hadi kan gabos na linalang, kami mabuhay kaiba niya sa langit no nakahadean sagkod paman. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigo po nin second collection para po ini sa tada. Anatipon yato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 41,049 pesos and 65 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nagabot po sa 3,827 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 11,119 pesos and 25 centavos. Siring man si Seminarian Mark Jason Naag Latore, asin Seminarian Jonel Ramoso Argamosa, uordinahan sa San Gregorio Magno, Albay Cathedral, bilang mga diakono sa Disyembre 12, sa oras na 8:00 sa pagkaaga. Kung may aram po kamo na kaulangan manungod sa saindang ordinasyon, paisihon po tulos ang chancery. Mawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 5,000 pesos, 4,000 pesos, duwang 500 pesos, 300 pesos, SAB 5,000 pesos, Maricon 500 pesos, Jep Togores 200 pesos, Diyos mabalos po. Ang sa kuya pong pasalamat sa Indugabos na mga nag-atindir kaining misa, lalong-lalo na ang mga naglingkod sa altar, kasabayan, kasabayan sa tuyang choir, live streamer, lectors, commentator, ang sa tuya pong lay ministers, as in mga mass collectors and acolytes. Now we listen to Sister. Good evening po. Ako po si Sister Diana. We want to invite you to know our new edition on our magazine, Bagot Mission. This magazine the objective is to promote the evangelization in the family with different articles. One article said, mga practical na paayo para maging mabuting manungan ng lalaki. Meron din tungkol sa sugal, what is the teaching of the church about that practice. Also, may kwento para sa mga bata tungkol sa sakramento ng kumpil. I-special panalangin against terrorist sleep of nightmares. The donation for this magazine is only 60 pesos. After the Mass, you can get your magazine. Siyempre, you can read, you can share with others, you can support also our evangelization. Maraming salamat po. Thank you po, Father. So we support ini pong efforts ni na sister na makaraise po sinda nin funds para sa inda pong apostolate.
they proclaim the Word of God, lalong-lalo na sa mga peripiris or laylayan. So they also need our help and assistance. And this magazine is a good read para sa Satuya. Pahingalong muna kita sa TikTok, sa Facebook. So mga manugang, o magayon na magbasa kayo ni mga limagayon kay ni Carlo ang bakalun mo, tanganing day ka madagitan kan sa imong panumangan o panugangan. Yan. So, and sa mga youth, magayunan mo po ining magazine na mabasa ta. Yaon po sinda duman sa likod, please support ini pong pangapudan sa tuya ni na sister. Salamat po, sister man, kan sa indo pong presensya dikti sa tuyang parokya. So, we will now all stand for the final blessing. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherako na nama, an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you po and good night.